Mithak pawlkhat mu veng aw mare tuni. Kimeihsetna khat nei nawn manin ah a om pak dia. Okay. ကျွန်တော် မြန်မာလို နည်းနည်းပြောမယ်။ Tuni Kawlpau ka pau ziahziah le tun bei. Okay. တစ်ချက်လောက် မိတ်ဆက်ပေးပါ။ နာမည်နဲ့ ဟို မလေးရှားမှာ ဘယ်မှာနေလဲ၊ ပြီး မလေးရှား ရောက်တာ ကြာပြီလား၊ အဲ့ဒါ တစ်ချက်လောက် ပြောပြပါနော်။ ကျွန်တော့်နာမည်ကတော့ ပေါက်စင်ထန်း ပေါက်ပီလို့ ခေါ်ပါတယ်။ ပေါက်ပီ။ ကျွန်တော် အခု ဘူကစ်ဘင်တန်းမှာ နေပါတယ်။ မလေးရှားမှာ ရောက်တာကျတော့ 5 လပဲ ရှိပါတယ်။ ဟုတ်ပြီ။ မကြာသေးဘူး။ မြန်မာပြည်မှာ ဘယ်မှာနေရလဲ။ မြန်မာပြည်မှာကျတော့ ကလေးမြို့ ပျဉ်းခုံကျေးရွာ။ အော် ပျဉ်းခုံကျေးမှာ။ အဲ့ဒါဆို အခု အလုပ် လုပ်ပြီလား။ အလုပ်တော့ စလုပ်ပါပြီ။ ဟုတ် ဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ တယောက်။ ကျွန်တော်ကတော့ နာမည်ကတော့ လရန်ထန်း။ ပြီးရင် ဟို မလေးရှားမှာ ဘယ်မှာနေတာလဲ။ ဘူကစ်ဘင်တန်းမှာ။ အတူတူပဲလား။ အော် ဟုတ်ပြီ။ ရောက်တာ ကြာပြီလား မလေးရှား။ 5 လပဲ။ အတူတူပဲ။ အတူတူပဲ။ အော် အတူတူလာတယ်ပေါ့။ အတူတူလာတယ်။ အသင်းတော်ရော။ Seventh Day Adventist. Seventh Day ပဲ။ အော် ဟုတ်ကဲ့။ Single လား၊ ဒါမှမဟုတ် မိန်းမတွေ ဘာ ရှိပြီးပြီလား။ Single. Single နှစ်ယောက်စလုံး single ပေါ့။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ အားမငယ်ပါနဲ့၊ ကျွန်တော်လည်း single ပဲ။ အတူတူ share ကြတာပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့ ဒီနေ့ ဒီ ဘုရားကျောင်းမှာ အော် မလိုက် ကျေးလက် နုံကပေါ့။ ဟုတ်ကဲ့။ ကျွန်တော့်နာမည် ကိုထက်အောင်လို့ ခေါ်ပါတယ်။ ကိုထက်အောင်။ ဟုတ် မန္တလေးက လာတာပါ။ ဟုတ်ကဲ့။ ကိုထက်လို့လည်း ခေါ်ပါတယ်။ ဟုတ်ပြီ။ မလေးရှား ရောက်တာ ကြာပြီလား။ မနေ့ကမှ ရောက်တာပါ။ အဲ့ဒါဆို အသစ် စစ်စစ်ပေါ့။ ဟုတ်ပါတယ်။ ဆယ်လမ်းနဲ့ ထင်တယ်။ ဟုတ်တယ်။ သူနဲ့ တူလာတာပါ။ Okay. အဲ့ဒါဆိုရင် ဟို ကိုထက် ဆိုတော့ single ပဲပေါ့။ မဟုတ်ဘူး။ ဆွေပွေး ဆရာမ ဆွေပွေးရဲ့ အမျိုးသားပါ။ အော် ဆရာမ ဆွေပွေး သိတယ် သိတယ်။ Online Zoom တွေမှာ ခဏ ခဏ ဆုံဖူးတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ ဟုတ်ကဲ့။ ကျွန်တော် အခု မန္တလေး SDA ကပါ။ ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ။ ဒီနေ့ ဒီ ဘုရားကျောင်းမှာ လာတဲ့အတွက် အရမ်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဘုရားရှင် အများကြီး ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကျွန်တော် အများကြီး မပြောတတ်လို့ ကျွန်တော့်ကို နားလည်ပေးပါလို့လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ Ina tuni hong kikhawm thakte mah e. Zo ei mite hong kikhawm leh deihtak thupha pia gawp ding ka cih leh. Ina Kawlpau tawh hi ina tampi pia thei keng ina, ahi zong ina Topa ina a vekpi ina hong kikhawm thakte ta leh hong kikhawm thak lote ta leh mah e, na vekpi ina kum thak a kipan ina thupha tampi hong pia ta hen ci ina thupha hong pia ing ei. Tu ina lamakaite sam ina kipatna la sa ni. Lungsim a pha mihingte aw, ci Topa min phatna i dit lamin sakhawm ngeingai ni guai. Lungsim a pha mihingte aw, Topa tungah na lungdam un. Topa a teel mihingte aw, dahna lungmanna paisan un. Nuam un, nuam un, Topa tungah na lungdam un. Nuam un, nuam un, Topa tungah lungdam khin un. Lungdam ve un Topa in ah, leitung vantungah phat hi. A thupha la phate tawh hong uk a, eimah hong pia hi. Nuam un, Thu ngen ni. Itna, minthanna, upsawlna tawh kidim a mihingte nuntakna hong nei vantunga mangkong kia ka Topa Pasian, tuni in na tate thupha nong pia in, kum khat khit kum khat Topa hong gualzawhpih in, 2022 kumte Topa nangmah in Sabbath tawpnate dong hong puak na hih manin na min siangtho kong phat masa uh hi. A masa in Topa tuni in ah nangmah bia ding pai dingin kong pai laitak un ah kong paipih uh Topa, kilawm lohna, mawhna khialhna tampi tak zong om kha ding hi Topa. A masa in nangmah biakpiakna pia dingin kong kilui laitak un mawhna khialhna kong ken khak omte a masa in ah mawhmaina hong pia inla, tuni biakpiaknate a siangtho a namtui in hong sansak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, hih ciang na tate nong tonpih nong kalsuanpih a, hun sia na le sat tampi takte kawmkal panin ah na tate hun pha nong ngahsak a, 2022te gualzawhpih in ah Topa, 23te dongah hong puak ding na hih man zong a masa na tungah lungdam kong ko hi. Topa, lungdam ung ei. Tulaitakin hih lai-ah hong pai mimal kim, pawlpi mi mimal kim ciat nangman thupha hong piaksak in. Lungkham sinkimna tawh hong pai zong om ding hi ung, na le sat tawh zong hong pai om ding hi ung Topa. O Topa Pasian, nangmah in hong paipih uh mawhna khialhna, natna a om khak le zong Topa nangman hihte khempeuh mawhmaina le Topa cidamnate hong pia masa ta in. A diakdiakin Topa tuni in ah Kawlgam panin ah hong pai ahi ka sanggamte Topa nangman thupha hong piaksak in. A diakdiakin ah tuni in hih biakinn hong sik ka sanggamte uh hi. Tang Paupi ahi zongin, Tang Lal Nun Thang ahi zongin, U Ku The Aung ahi zongin Topa na tate Kawlgam nuntakna, innkuan nuntakna hamsatna hangin hih lai-ah hong pai uh ahih manin, nangmah in lam tawntungah hamsatna tampi takte phultanin Topa hih lai nong puak manin nakpi takin na tung lungdam kong ko hi. A masuan a mabante uh ah Topa nangman thupha hong piaksak inla, sepna bawlna dingte ah Topa pua hoih pi hoihte tuakin, o Topa Pasian, nangman a masuante ah Topa na tonpih na kalsuanpih ngiat ta in. Amaute lunggulh mah bangin ah Topa, innkuanpihte a en a van zo ngiat ding zong Topa nangmah in lawhcinnate nong na piaksak ta in. Lungdam ung ei Topa, a diakdiakin tulaitakin ah ka gam ka lei uh ka nawtsiat uh, ka gam uh thupha hong piaksak in. A manlang tak daihnate hong om mengmeng theih nangin, o Topa Pasian, nangman ka gam uh thupha hong piaksak in. Gam hoih gam nuam kumpi hoihte hong khankhiat mengmeng a, o mite i belh, mite i muan, mite i zuat gam hoih gam nuam hong suak dingin ah thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, Malaysia gamah hih ciang dong suakta tak nuam taka ka om theih nadingun ah, o hong cing hong kem kumpite le Topa UN nasemte mahmah zong thupha hong piaksak in. Suakta tak nuam takin ah Topa UN te le Topa kumpite kikhut kilenin mapangin ko gam bel a om na tate itna deihsakna le khualnate hong neih tawntung theih nang le masuan mabante mazan theih nadin ma tuamtuam pan hong panpih bek tham loin, ka gam ka lei uh hamsatna hoih lohna hangin ah Topa, hih lam hong zuan ka hih manin Topa, mi thak minsanna thakte zong Topa, UN panin ah Topa a kilak theih nangin Topa nangman a lamdangin ah na hih theihna le na vangliatnate Topa nangman hong kilangsak ngiat ta in. O Topa Pasian, bek tham loin ah tulaitakin ah pawlpi thupha nong pia a Topa, naupai tampi tak zong nangmah in cidam takin maitang thakte nong muhsak satnate hangin ah na tungah lungdam kong ko hi. Tulaitakin Topa, naupai lai ahi Topa, Nu Ruth Dim Nu ahi zongin, Nu Niang Boih, Nu Kim Boihte Topa nangman thupha hong piaksak in. Nu zong cidam, nau zong cidam ngiatin suansuan ni, suahkhate a cin tak ciang kiat kikhei kul het lo. Topa Pasian nangman thupha hong piaksak a, cidam sinsen khut kim khe kim, a poi a hem val ci om het lo in ah Topa nangmah in nau maitang thak ka muh dongun nangmah in thupha nong piaksak a, kitangsam sum le pai le siavuan siamah nuam zato hoihte dongin Topa nangmah in hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa tu laitakin ah damlohna hangin biakinn hong zuan nuam mahmah ding, hong zuan zo lo na tate Topa, damlo a om na tate nangman thupha hong piaksak in. A min a kong lawh theihte sung panin ah Topa Siamah Lian Vung USA, Nu Thian Nuam USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Tang Thang Pian Sang, Pa Thang Lian Hang, Pa Cing Za Khual, Lia Cing It Kim, Pa Cin Za Do, Siamah Cing Lam Huai, bek tham lo in ah Topa, Malaysia mun tuamtuam ah om Topa, pawlpi mite ahi zong Zomipihte damlohna tuamtuam tawh nangmah min phat nuam, nangmah bia nuam ding in ah om hi mah ta se leh, damlohna hangin hong Topa na biakinn siangthote a zuan thei lo, a min a kong lawh theih le kong lawh theih lo na tate nangman thupha hong piaksak inla, tuni in na Sabbath ni in ah leitung nong vah lai-in Sabbath ni micinate na damsak mah bangin amaute in natna mun ciatciat na lawnsak inla Topa noptuamna bek tham loin dam sianthona thupha teng piaksak in. Bek tham loin Topa tu laitakin ah thonginn sungah om lungzin khuangai in ah om ding na tate Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A min a kong lawh theihte sung panin ah Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Cin It Mung, Pa Thuam Sian Khai, Tang Piang Pi, Lia Nuam Khat Suan, Tang Lian Ngaih Khual, a omna kithei lo hi na tate nangman thupha hong piaksak in. Thonginn sungah Topa nangmah hehnemna kicing na ngahsak ngiat inla, na khempeuh ah nangmah min hangin thuak siamna thuak zawhna le a manlang takin ah Topa suahtak theihna lampite hong kihong a, nangmah mah in Topa tu-in a pumpi uh a suahtak loh hangin a kha uh Topa suahtakna thuphate na na piaksak a, lungnop khamuanna a nei ngiat dingin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A sawt het lo in ah Topa thonginn sung panin ah Topa hong suakta in ah nangmah biakinn siangtho tungah lungdam koh teci pannate a sawt lo nei thei ngiat dingin zong hih khumcipna thuakna ta mimal kim nangman thupha hong piaksak inla, a min a kong lawh theih loh Zomipih tampi tak zong om ding hite zong nangman a omna munah Topa nangmah in a lamdang in ah na ompihnate na kilangsak ngiat ta in. Topa lungdam ngei, tuni in ah kei kicing het lo na ta hing. Ahi hangin Topa nangman tuni in deihsakna veina tak tawh Topa kong thumnate kong taunate hong za inla, tuni in damlote in ah Topa damnate ngah in, o thongkia mite in Topa a lamdang suahtaknate ngah in, nangmah sungah lungnop khamuanna a ngah kim ciat dingin ka om omna munah Topa nangmah ompihnate hong kilangsak ta in. Tuni in ah Topa kote dingin khalam a nong vak ding siapa mahmah zong thupha hong piaksak in, kote lunggulh kote kitangsap thu le late nangmah in hong pulak hi ngiat inla Topa, tuni in Topa hih ka zakna hun nangmah sungah a lamdang kilamthakna nong hihsak ngiat ding leh, hih hun sungah bangmah nawngkai nunkhaknate om het lo, siangtho namtui a biakpiaknate a pat pan a tawp dong nong gualzawhpih ding Topa Jesu min suang ka hun ka vai ka nuntaknate kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lunglawmna. Amen. A kicing thungetna hong neihsak Elder pa, Pau Khan Piang hi ta leh, Pau Khan Kim hi ta leh, lam a kaihsak Pa Mung tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah i hunte a banah i paito ding a, sumpi hanthotna lamah pai ding a, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Lang hi ding a, sumpi hanthotna a man khit zawh ciangin ah, lasakna hong neihsak dingin ah Melody Voice teng kahto pah unla, tua khit zawh ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah deacon te hi pah ding hi maw, tu-in ah Pa Lang a sam hi ni. Okay, happy Sabbath. Kimuh loh sawt zel hi na, Malaysia hih pawlpi pen nuam mahmah mai. Kiphawk mahmah Kawlgam pan zong. In tuni sumpi hanthawn ding cih takteh, kei hi taka sumpi khia lo pen in ah hong hanthawn ding hi maw, kaih ta bangcin na ngaihsun uh tam? A yang koikoi a khia ta leng i piak pen Pasian tungah a pia, Pasian nasep nading le ama i it mipite a ding i piak kaih takteh koikoi a i piak zongin ah kihanthawn zo in ah, tampipi pia zo leng a hoih pen hi cih hong gen masa nuam ing. Hi na, i zakzaksa Lai Siangtho mun khat hong sim ning, Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka inn sungah an a om theih nadingin ansal sungah sawma khat a buppi-in hong puak un. Kei hong zia-et dih un, vantung kongkhak zapite hongin a koih nading na neih loh zah dongun thupha kong sungkhia hiam, kong sungkhia kei hiam? Thahat pen Topa in ci hi. A thahat pen Topa in hong cih hi na, sawma khat hi takah hong gen. Pia leng pen a man ah ei a ding hong pia kik ding cih hi takah kamciam khat kimu. Tate, Lai Siangtho dang mun nih mun thum khawng sim lai ning. Marku a lian 4 a neu 24 ah, midangte tungah na piakna uh tawh kizui-in note tungah Pasian in hong pia ding a, a tamzaw in hong pia thuah ding hi. Ei piak zah sangin ah a tamzaw Topa in hong pia kik ding cih Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tate Luka lian 6 a neu 38 ah, bang hang hiam cih leh midangte na piak uh tawh kizui-in a henhen a tahtah a dimlet in Pasian in note tungah hong pia ding hi, a ci hi. Khat veivei ciang mi khawng, ei hih theih sunsun tawh i huh takteh bangmah lamet nei nawn keng e i cih hang, mihing khat hihna tawh mi kim in lamet kik nei keng a cih zenzen hang lamet pen nei veve. Nidang a pute pate pawlkhat in zong, hia nu hia pa pen tua cih lai-a ka huhsa cih khawng a kam tawh a gen om. A kam tawh a gen kei le zong a lamet pawlkhat om veve. Ci-in hi takah pen i piak a le Pasian in, midangte kiang i piak a le zong Pasian in hong thuk kik ding. I piak pen, i piak nu i piak pa in hong pia kei zongin ah Pasian in a henhen a tahtah in ah a dimlet in hong pia kik ding hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu. Tate Lai Siangtho sung mun bekbek mun li kong sim lai ning. Korintu nihna a lian 8 a neu 3 ah, amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawh zah dongun a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. Paul in midangte i piakna a genna, ei ngahna zah tawh kituak ci loin ah, a piak zawh zah ding sangin ah a tamzaw pia cih pen kimu. Tua ciang Korintu nihna mah a lian 9 a neu 10 ah, tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note cit piakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Dena Malakhi sungah pen sawma khat piakna kilimgen. Hi takah pen midangte huhna ahi zong, cit piakna ahi zong, cit piakna zong Topa in ah pen thupi sa hi cih Lai Siangtho sungah kimu thei. Tate Korintu nihna mah lian 9 neu 13, 13 le 14 hong sim zom ning. Note in na up uh Jesu hangin lungdamna thu ah na cihtakna uh le amaute le midang khempeuh tungah na cit piakna hangun mi tampite in Pasian min phat ding uh hi. Note tungah Pasian in hehpihna thupha a val a kanin hong piakna hangin amaute in note hong mu nuam mahmah in thu zong hong ngetsak ding uh hi. Ina, cit piakna, midangte tungah i cit piakna hangin ah a ngahte in ah Pasian phat uh, lungdam ko thei. A tawm a tam cih om lo, i piakna khempeuh pen midangte khatpeuh in ah Pasian tawh kinai lawhna a suahna zong hi thei. cih hih Lai Siangthote tungtawn ah hong hanthawn nuam ing. Hi in ah i piak bangbang lungsim takpi tawh pia peuh leng Topa in lungsim tawng a thei Topa in ah, i lamet lohna lampi panin zong tampi tak lampi hong honsak in ah thupha hong pia kik thei veve hi. Tua ciangin ah, thupha lametna bek tawh hi lo zaw in ah Pasian itna tawh i piak ding zong hanthawn nuam ing. Tate i nuntakna sungah en leng, nidang nung lama Covid hun lai sung bang oxygen tawh a nakte ni khat bekbek oxygen a zat uh pen pawlkhatte ah a teng 10 lom a sim bei. Hi in ah nisima i nak suk i nak toh bekbek zong tawm bei hi lo. Tua hi in ah Topa tungah lungdam koh tak mahmah cih zong hong hawmsawn nuam lai ing. Hi in ah a piakhia mimal khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Sumpi hong donsak dingin ah Pa Ta Khai le Pa Neu Khup maw? Mangte kia cial pa ni. Hello. Hello, hello. Test. Hello, hello. Happy Sabbath. Hih bangin kum tawp Sabbath maw? Ei teng hong dawnsak thei i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. I biak Pasian phattak ahih manin phattak Pasian a cih tawh Pasian phatna hong nei nung maw? Min ngaidam ngawng lo hi. Van le na thupina ding, vantung thupina vang ding. Na siam tengteng na khut suak, Topa thupina hi. Vanglian le kumpipa, lalte Lalpa kiang nang na hi. Sorry, a pan pan ma. Topa thupi pen phat ding, a min siang phatna la sa ni. Phatak le siangtho Pathian, min ngaih dang om lo hi. Vanhuai na thupina ding, na tung thupina vang nan ding. Siam tengteng na khutsuak Topa thupina hi. Vanglian le kumpipa, lalte Lalpa thiang nang na hi. Simlei le thangvahna nang kia na hi. Kumpite kumpipa. Ken tua Topa gingta ing, ka khelhna maisak nunmang hi. Ama sihna si in, amah bang thokik ni. Vanglian le kumpipa, lalte Lalpa thiang nang na hi. Simlei le thangvahna nang kia na hi. Kumpite kumpipa. Vana nang kong uh ciangin na thupina kigen tengteng. Ciang sitset in lungta ning, ka lungkim ta ding hi. Vanglian le kumpipa, lalte Lalpa thiang nang na hi. Simlei le thangvahna nang kia na hi. Kumpite kumpipa. Vanglian le kumpipa, lalte Lalpa thiang nang na hi. Simlei le thangvahna nang kia na hi. Kumpite kumpipa. Dih lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi in zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Nuntakna khempeuh, tawmkhat ka kidonte uh thupha hong piaksak in. Hih sumpite sungah sawma khat hi taleh, Dorcas-te hi taleh, Topa, sumpi tuamtuam, citpiakna tuamtuam ahi zongin ka gen theih loh sumpi nang a dinga nangma nasepna dinga kong kidonte khempeuh Topa, anpalte a kipan a hoih in nong sansak inla, a siangtho in nong sansak in. Topa, hong piakhia mimal khempeuh thupha hong piaksak in. Dena Lai Siangtho ka sim mah bangin Topa, ka piakzah sangun a tamzaw nangman nong piak ding lam ka thei uh hi. Topa, tu kum 2022 sunga nong thupha piakte zah sangin a tamzaw semsem 2023 ah thuphate hong sangsak inla, tua bek tham lo, nang a dingin zong Topa, a tamzaw semsem kum thak sungah ka khiat zawh nangin thupha hong pia ta in. Tua banah Topa, thupi penpen hi kong piak nopna lungsimte uh, sumpi sum phazah sangin Topa, kong piak nopna lungsimte uh nangman na thei hi. Hih lungsimte thupha hong piaksak inla, tatsat loin Topa nang a dingin lungsim ngaihsutna le Topa, sumtang ahi zong, hunte ahi zong ka piak, kong piak zawh semsem nadingun, mimal ki-apna le kong piakte khempeuh nangmah siangtho a namtui a nong sansak ding Topa Jesu min tawh hong ap ngiat ung Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsak deaconte hi taleh, sumpi hanthotna kipan sumpi apna neisak Sia Lang tungah nakpi takin lungdam hang. Bang hangin ah Melody Voice te tawpna lungdam ko ding ka hi, ang koih ka hiam cih leh, lungdam ka koh ma in ah, Melody Voice te pen i pawlpi sungah lasiam penpen a i koihte hi in mate, in ah ni thupi khawm ciangah pen lasak dingah i sawlte maw, tuate hi in ah nakpi takin lungdam hang. Hin ka gen nop bulpi a bang hiam cih leh, i pawlpi sungah en leu cin i numeite pen maw, etteh huai mahmah. Amau tung panin ah i sin ding tampi om hi. Bang khawng hiam cih leh, la khat vei sa ding pen amau uniform kibang ang si huai ve, bangzah ta thupi maw. Hi in ah nupite dong tua dan mah lam khat vei lak un i cih leh uniform khat ta vaihawm uh. Tua ahih manin ah tangvalte zong, papite zong maw, nidang ciang tua pen etteh huai ve. Hin kei bang tukum sung pen puankang vive silh pian in ah, bang hang hiam cih leh lasa ding ang kizawn ngei lo. Ahi diam maw, tua dan pian khat hi in ah, mailam ah numeite, i nupite, i nungakte tung pan i etteh ding tampi om hi cih hong genkhia nuam hi ngei. Topa'n ah a zang thei le phattuamna ngah thei dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Hi in ah Pasian min hong phatsak a tanute nakpi takin siam, nakpi takin ah lungdam hang. Mailam ah Pasian in ah thupha hong piaksak semsem hen la, hong zatsak semsem ta hen. Hi in ah sat ciang nek piang in ah i hunte ban a zom to ni in ah, tu in ah hun zangpa Centenary Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning maw. Koi ah kimu thei hiam cih leh, Luka a lian 10, a neu 19 le 20. Tu-in thei un, gulpi le mommaite na sikgawp nading uh le na galte uh na zawh nadingun note tungah vangliatna ka hong pia zo a, amaute in note bangmah hong cih zo lo ding uh hi. Ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu in ah pawlpi choir sam hi ni in ah, sa ding khangno teng khempeuh sam hi pah ni. Siam i sa hia guai? A guai siam sa lo nei vua le. Hinah, la ngaih mahmah tawh la pawlsak nang neisak khangnote a kipan, a ne khangno a senior zaw deuh teng ci ni. Hinah nakpi takin lungdam ei, biak Pasian in thupha piaksak semsem ta hen. Tu inah hunzang pai sam dinga, hunzang pai inah ama deih tantan aman hun hong la dinga mane. Hinah ken tua kal inah kua teng lusu a maw, kua teng lusu lo cih hong en ding maw. Tua ciang inah, den ciang inah, hunzang pa man ciang inah lusu teng hong gen kik ding maw. Nung in usi ke mangin tua dan ka gen ding cin aman gen ngam lo ciang inah ken tuni maw, a lusu peuhpeuh hong gen ding ka hih man inah kuamah na lusu kei la, na lusuk nop veve uh leh kei muhna ding na om kei lo cin maw. Tua hi hinah, tu inah hunzang pa a sam hi pah ni leh. Pai le, hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Amen. Tuni kum khat a kal 20 le kal 52 om mate. Sabbath 52 om ding inah tua lak pan inah tuni kum 2022 kum Sabbath tawpna ciang hong ompih, hong tonpih i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Amen. Tuni inah i dan a i ngaihsut ciang inah lockdown khit ciang inah i khuahunte hong nuam inah biakinnte i dim kik ciang inah, haksatna i tuah a i nat ngeingai lai khawng i phawk a, i biakinn pan inah i pawlpi mi i it mahmah i upa Pa Khupte zong inah khangno makai ahi Pa Makhaite zong inah i phawk hi. Bangbang ahi zong inah tuni inah ei a dam lai teng inah hih bang inah cidam tak inah khuahun nuam tak kimu thei a man inah lungdam hang. Tulaitak inah diakdiak inah tua hong tung thak i lawmte, အသစ်ရောက်လာကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ သူငယ်ချင်းတွေ Tangpaupi, Tang Lalnuntluang နဲ့ ကိုထက်အောင်တို့လည်း အထူးပဲ ကြိုဆိုပါတယ်။ ကိုထက်အောင်ဆိုရင် ကျွန်တော် ဆရာမ ဆွေဘွဲ့နော်၊ ဆရာမ ဆွေဘွဲ့ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ သိပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ဒီမှာ ဆရာမနှစ်ယောက်တည်းက ပိုသိမယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ သူတို့ United Prayer မှာနော်၊ သူတို့ မပျက်မကွက်နဲ့ တက်ရောက်ကြတဲ့သူတွေပါလို့ ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ အားလုံးပဲ ကြိုဆိုပါတယ်။ Tuni inah guai, i biakinnte etlawm mahmah mate, kua khut ma a hiam, Tangkimpu inah hong lawp mahmah inah, amah lungdam bawl sung om lo e maw, om man lo inah. Tua hi inah, kum thakte biakinn zem ni a cih ciang inah amah Amah lawp luaite ken phal mai e maw. Ina a lawpna teng lungdampih lua mate. Ina a lungkim tak ma hong zep hi ina zong hoih peuhmah hi maw. Etlawm mahmah a, hih biakinn etlawm mah bangin ah kum thak zong lungdam tak le etlawm takin ah eite in ah a muak thei dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah i paak zong pen 13 Sabbath hi in ah zong etlawm mahmah ahi na. Hi in ah Siama Zo Ngek in ah hong suansak in ah a paak man bek lai in ah a lansei teng amah le amah tum a nasep kawm tawh hi tak a biakinn a sun a pai, nitak a ciah, nitak lamte a bawl ci dan a a hun ngah sunsun a kin tak a hong bawl hi in ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, pasal hoih mahmah Seventh Day Adventist te hong piaksak ta hen. Amen. Ei le an zong nung a gen mah bangin ah nupite zong lawp mahmah ta in ah thum vei li vei bang sa dik tak a khamsak leng tua khit teh be pen nuamsak kik pan ding ci in ah mate. Tuni in ah meh lim mahmah a kibawl ahi maw, Nu Vung, pawlpi panin ah, nupi lak panin ah a u pen, a hiang a cidam pen, a active pen in ah hong huansak in ah lungdam mahmah maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khangnote, note mah in ah nong panlak uh ciangin ah nuam hi. Hih biakinn ah panla in ah late nong sak uh ciangin ah thupi ka sa. Tuni in ah i la thupi ahi, hih leigam mi ka hi lo a cih pen thupi sa semsem ing maw. I thugen ding tawh hong kituak mahmah ahih manin ah i zak i ngaih in ah i sermon topic tawh zong hong kituak mahmah ding hi ci hong gen nuam ing. Kei le, zan in ah kum hong bei petmah ding ahih manin ah ci in ah, tulai bel nupite tawh ko kiciam nuinui in ah Dorcas group a a kimaingap hi in ah meh thu khawng bang thu khawng kikum zel e maw. En, teci pang nuam khawng na om vua le ka ci a leh, Sungboih nu in ah ken pang nuam ing ci ahih manin ah a tuam vilvel in ah sam nuam ka hih manin ah, Sungboih nu maw, Lun nu, hehpihna tawh a mailam ah hong pai in ah, kum 2022 sung a mate, Topa hoihna ahi zongin ah ama lungsim a um bangbang Topa na zat nadingin ah thupha hong piaksak hen la, Jesu min tawh a sam hi ne, khut beng ni le. 2022 hong bei petmah ding. Teci pang lo a kum la dawn nuam lo. Ahi hang a la hun ka nget ding la kisuang. Hih bang a sia pilvang i neih Topa'n thupha hong pia ta hen, hun hawm thawh pipi a hun hong hawm tantan. Bang hang hiam cih leh bang dia teci pang nuam ka hiam cih leh 2022 kum pen kum ni khat ni a kipan ko deihtak dawn sam napi ung in ah, lock up ah U Mung tu 2011 ni khat ni a kipan a dawn hi in ah, ahi hang in ah Pasian in ah thonginn panin 2022 kum ka pat uh hang in ah, tuni in ah Sabbath tawp ni cidam ludam takin ah, innkuan kim in ah hih mun ah Topa tung lungdam kosak thei ahih manin lungdam ko lo in hi leng tung zelzel ka hih ciang leiba nei a kituate in ah 2022 kum nih sung pen ko haksatna tampi thuak pha deuh ci ni. Nunga a gen vat mah bangin ah accident bang thum vei bang tuak in ah, a tua a lock up pan hong ciah a zong a ciung na pahpah e in a khe khawng na hong sa in ah ka kha thum thum, kha thum sung bang a kiang bai in hih dan a hong om ciang a bang ci a nupite pen na a hoih lo di bebek a kingaihsun hong li phet mai dei tam ci a. Ci mai ni patauhna lunghihmawhna tampi tawh 2022 om toto in ah ahi zongin ah Pasian in lungdam maitai takin ah hih a hampi teng hong zawhpih in ah 2023 ah nel takin hong kalsuanpih ding hi cih khamuang tak le lungdam takin ah maitai takin a dawn kim zo ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuna ka teci pan nop pen leiba dan a kingaihsun ka hih ciangin ah, tuna a leiba loh suak ning in ah, lock up zong tung nawn lo ding ci in ah Pasian pawlkhat ten ka hi ci cu ciang a nasep lai nong ci tawh na inn uh lai nong ci tawh ahi zongin ah Pasian in i nasep hong laihsak leh zong, i inn i omna hong laihsak le zong a gam thumna zong laihsak thei le laih te maw. Ina ci dan upna nei ina bangbang hi ta leh haksa i sak hang ina haksa i sak sang ina nuam i sak mah i gen ding tamzaw veve ahih man ina Pasian tung ka lungdam kohna la hong sa ning. Amen. La ka sak loh zong sawt lua in hong hih bawlbawl le nong maisak. Topa nang tungah na khat zong hong ngen kei ning. Nang tawh a holim nuam bek hi. Lungdamna kong ko zawh lo zah dong, nong piaksa thuphate kici. Nang tawh a holim nuam bek hi. Lungkhamna dan a zing ciangin thuak kha mah ning, ka khitui tampi luang kha ding. Tua haksatna ka thuak panin a kong gen nop tua dam kei Topa aw, nang tawh a holim nuam bek hi. Haksatnate thu hong ngensak pahpah, tung bel a holim nuam bek hi. Kiphatsakna them zong nei lo hi. Lungdam hong ko nuam ing Topa, nang tawh a holim nuam bek hi. Lungkhamna dan a zing ciangin thuak kha mah ning, ka khitui tampi luang kha ding. Tua haksatna ka thuak panin a kong gen nop tua dam kei Topa aw, nang tawh a holim nuam bek hi. Haksatnate thu hong ngensak pahpah a, tun bel a holim nuam bek hi. Kiphatsakna them zong nei lo hi. Lungdam hong ko nuam ing Topa aw, nang tawh a holim nuam bek hi. Lungkhamna dan a zing ciangin thuak kha mah ning, ka khitui tampi luang kha ding. Kipahhuai ngei. Sungboinu in ah teci panna amau innkuan vaite ah tuni in ah teci panna thuk tak mai hong neisak ahih manin ah lungdam hang. Topa'n teci a pang toto a, Topa hoihna a mu toto dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Kei le Lai Siangtho den a khatvei hong sim ning in ah tua khit teh i sermon te kipan ni. Tua ma deuh in ah tuni in ah kum khat hong cing ding hi petmah ta. Makaite ahi zongin ah, tuni in ah elder hong semte ahi zongin ah, deacon te ahi zongin ah, deaconess, Dorcas te ahi zongin ah, ka seppih lawm le gual teng khangno lam pan, Sabbath school lam pan ahi zongin ah, tukum sung pawlpi a dingin ah i kalsuan khopna ah paukhelhna ahi zongin ah, a kilawm lo genkhelh ahi zongin ah, gamtat khelhna a om a leh hong maisak un ci-in ah tuni in ah kong thum hi. Topa'n note khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin ah khelhna a om, kisuanna a om phial zongin ah, siate tungah ahi zongin ah, tua bang neih na hih vua kisuanna khawng na neih zenzen uh leh zong, ka lungsim sungah bangmah om lo a, tuni in ah Jesu min tawh na vek un ah kong maisak hi ci a thak in ah hong pulak ing. Topa'n minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Paunak a lian 27 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, 28, 28 a neu 13. Ama thupalsat a imte do pai lo ding a, ahi zongin tuate pulakin nusia peuhmah in hehpihna a ngah ding uh hi. Tuni in ah Jesu min tawh kong pulak khempeuh ka mawh ka khelhna a om a leh nong maisak nading un ah hih takah kong ngen a, hong maisak a tate khempeuh zong note tungah lungdam thu kong ko hi. Lai Siangtho simna hong nei ning ei leh, tuni a ka lungsim a hong suak pen bang hiam cih leh thupha taktak. Thupha pen tampi tak om kha mah inteh. I neu lai in ah pheisam siam nangawn om hi ei, ko neu lai a maw. Tua naupangte in thei lo ding e. Pheisam siamte in ah bang ci hiam cih leh an kham cih taka kham, an kham in ah nuamsa, silh le ten ahi zong inn hoih lo hoih nei. Eng mahmah ahi hanga a sawt lo khit teh a, a pheisam in ah damdam a gai kik e maw. Tua pen thupha taktak hi lo. Ei a dingin ah tua thupha taktak hi lo hi. Tuni in ah thupha taktak in ah bang hiam cih pen sut to ding hi hang. Lai Siangtho simna denate ahi zongin ah hih takah 20na a thakin ah khatvei hong sim kik ning. Ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah na thute tangko thei ding ka hih manin ah lungdam ung. Topa Pasian, na Kha Siangtho in hong ompih in, ka muk ka kam ka ngaihsutna nangman hong zangin hong kemin, Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kei le ute naute, tuni in ah thupha i cih ciangin ah a diakdiak in ah ei Zomite in ah thupha pen a delh a kidelh in ah a deih a kideih hi maw. Facebook ah khatvei ka sim a leh, a min bel gen kei ning in ah bang ci hiam cih leh maw, thupha kisam ing, thupha hong pia thei peuhpeuh, dawite kaute nei zongin ah maw, thupha hong pia dih un ci mawk ahi ve maw. In khat veivei ciangin ah ei Khristian Pasian tate in ah hamphatna ahi zongin ah, nopsakna ahi zongin ah maw, gualzawhna ahi zongin ah, hihte khempeuh pen koi pan hong pai hiam, koi tengah ngen ding i hiam cih pen a thakin ah eite in ah ngaihsun ding hiam. Koi teng pan hong pai hiam, hong paina a man kei a leh na nuntakna hong siatlawh ding a, tua thupha pen hamsiatna hong suak ding hi. Zomite in ah tua thupha deih in ah tuni ciang dongin ah lungdamna nangawn, lungdamna thu tangkona nangawn pen thupha in tampi takin ah zui ahi ve maw. Gentehna in ah ei Zomi Zogamte bang pen lungdamna thu a kitangkona tungtawnin ah pilnate, cidamnate ahi zongin ah a tuamtuamte hong khangto a, Himah leh laphuak siamte in ah bang ci hiam cih leh Jesu maw a thupha ci-a hong remind kik hi kei leh, tua thupha kipan in ah Jesu i lim le melte kilang lo in ah, i nuntakna Khristian hihnate kilang lo in ah thupha bek tawh a kibuai dingte hi. Inn le lote buaipih hang e. Van gil suaite ahi zongin ah suang manphate, buaipih hang ei, zong deih mah hang ei. Ahi hangin ah lam man lo tawh i ngahte zong tampi tak a om phial zongin ah, Pasian thu i ngaihsut ciangin ah ei a dingah a lauhuai ahihnate a thakin ah phawk siam ding hi hang. A diakdiakin ah van gilte, inn le lote zongin ah, suang manphate ngaihsun leteh, na khut sungah suang manpha khat, mate, na neih teng, na neihsun tawh lei dingin ah na khut sungah hum ding na hi ve, nei na hi ve. Tua suang manpha pen hih i puansilhte bang hi leh bel, ni bangzah, kum bangzah hiamte sia. Tua pen kum bangzah hiamte zong pen kilamdang peuhmah lo ding. Tua pen van gil kici ahi ve. Ahi hang maw ute naute, tua van gil khat pen, na suaikhi khat ahi zongin ah, na suang manpha khat pen kum 50 na ngah hi ci-in ah na amah khan ngam diam? Na sih khit teh amah kilamdang lo lai ding. A koi a hiam khatah midang khutah zong pai ding, na tate khutah zong pai ding, ahih kei leh midang khutah, inn le lo, inn le lo zong pen, mate, tu zawh kum bangzah hiamte mi khutah zong pa thei. Van gil i cih maw, i buaipih tampi tak, Pasian nusia lianga i taisan tampi takte zong pen ei a dingin ah a masak ding ahi loh lam tuni-in ah a thakin ah phawk ding a, hihte thupha taktak hi nai lo hi ci tuni-in ah hong gen nuam ing. Ka leh Malaysia dinmun ah, Malaysia dinmun ah gam thumna a lengte pen zong ki-eng mahmah hi. Pasian thupha pawlkhat a dingah zong hi a, ahi hangin ah thupha, Pasian thupha ahi kim diam cih zong pen ka ngaihsut hun tam peuhmah hi. Pasian phawk lo tampi tak gam thumna ah a tung tampi tak om ei. Mate, ahi na, a thunget hat man maw hi peuhmah lo, a piakkhiatna hat man maw hi peuhmah lo. Ahi hangin ah a tung tampi tak om a, Pasian zahtak a tung zong tampi tak om hi. Ama adingin ah tua hamphatna pen bang hiam cih pen a thakin ah eite in ah ngaihsun ding hi hang. Tu laitakin ah gam thumna ngaklah mah hang maw? Ut hang. Gam thumna tung photphot leng ka sang ka kah ding a, ka innkuan sep le bawl ahi zongin ah maw, inn thak nei ding, mawtaw thak nei ding, nuam ding, tua bangin ah kipan thei ding cih pen i lungsim ah zong om ding ahi ve. Ahi hang maw ute naute, gam thumna a tungte va en vo. Haksatna le lungkhamnate bei dek lo hi. Bei dek lo hi. Tu laitakin ah na nuntakna ah hoihtaka na kisit kei a leh tua gam thumna zong pen Jesu i neih masak kei a, Jesu tawh i lawmtak masak kei a leh, nu vei Malaysia mah ngai hang ei, i cih hun tam peuhmah ding hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I nasep khasumte ahi zongin ah zong thumthum kha ni. Maw, khasum tampi ngah, i en mahmah pawlkhat zong om inteh, ahi hang a bang sem a hiam cih pen zong a thupitna ciang om hi. Sangsia ka sep lai-in ah, sangsia ka sep lai-in ah bang ci hiam cih leh, 90 kum kim a ka khasum pen 1185 ahi ve. India a khek ciangin ah bangzah hiam cih leh, India 150 khawng ahi ve. Maw, India 150 khawng hi-in ah, nahlahna ka zit a leh ka sanggam ka u le naute in ah na khasum bangzah peuhmah hiam ci. Tete a, 1150 ci-in ah, tua lai-ah a khep sagih a hiam khat, India 150 khawng ahi ve maw, hong cihsak e maw. Amau hong nuihsan in ah ka hehsuak peuhmah in ah bang ci ka hiam cih leh, khasum bangzah ngah cih sangin ah maw, nang bang na sem, na nasep nam ahi ve, nang pen kua na hiam cih pen ahi ve, a thupi zaw ci ka hi ve maw. Ute naute, tuni-in ah i sum lut sangin ah i sum paikhia pen maw, a takin ah ngaihsun leng, Malaysia zong thupha i cih pen tua ngaihsun siam ding hi hang. Sum tampi ngah dingin ah, ahi lo lam nik le puan lam ahi zongin ah maw, gualnopna lam a zang ding, ahih kei leh sum tampi ngah dingin ah i sepna siangtho lo dingin ah cidam lo ding, mate, en, zatui zaha zat nadingin ah ahi zongin ah lei nadingin ah tampi tak bei kik leh bangmah i khut sungah cian tuan lo ding e. Ahi hangin ah Pasian zahtak a, Sabbath ni kiptak a len a, Pasian tungah citak a a omte in ah leitung sum le pai i lei zawh loh cidamnate, nupa kal nopnate zong tampi tak ngah ding hi. Tua manin ah a paikhia ding pen bangci danin ah kemsiam ding hiam? Pasian thupha tawh maw, bangci danin ah ngah ding hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Luka 11 a neu 27 panin ah 28 i et ciangin ah bang ci hiam cih leh, Jesu in ah Pasian thu gen, lungdamna thu tangko in ah nungzui tampi tak nei in ah na lamdang tampi tak bawl hi. Na lamdang tampi tak bawl a, A taktakin a ci leng tua hun laitak a zong Jesu a eng mahmah, Jesu dinmun a eng mahmah tampi tak om ding e maw. Jesu pen thupi sa lua. Tua laitakin ah bang hiam cih leh numei khat in ah hong dingkhia in ah, Topa aw, a nawi na tep na nu, maw, nangmah hong suak, nangmah hong pai, maw, tua naubu a nei na nu, a nawi na tep na nu pen hampha mah si e maw ci-in ah na na gen ta hi. Numeite maw, numeite zong pen a ki-eng thei mahmah hi teh ah. Ahi hangin ah aman bang ci hiam cih leh, tua sanga a hampha zaw in ah kua hiam cih leh, ci ve maw, Pasian thu za a a nuntakpihte pen ka nu, en gen kik leng, Pasian, ka pa thu, Pasian thu za a a nuntakpihte pen ka nu Mary sangin ah mi hampha zawte hi. Halleluiah. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, tuni-in ah leitungah hampha i sak tampi om hi maw, hampha i sak tampi om hi. Tua hampha i sakte i nuntakna ah na muhna ciangah hampha na sak om ding a, himah leh tuni-in ah amaute sangin ah na hamphatna tampi tak om zaw ding hi. I mitmuhna le i sanna pen zong kibang lo thei a, Pasian in hong piak ahi kha mit tawh i et ciangin ah na khempeuh, leitung hauhna sum le pai zong hi inteh, mi khat in hong pia nuam le zong ngah nuam sing i cih laitaka koi teng pan hong pai ding ahi hiam, hih pen ka siat nading ahi hiam cih ahi zongin ah i muhsiam a maw, Pasian tungah i ki-ap ding pen a thakin hong phawksak nuam hi. Kumpite Nihna a lian 6 a neu 17, 18 i et ciangin ah Elisha kamsangpa, Elisha kamsangpa om a, a nasem Gehazi om in ah, zingsang khat pen Syria te in ah na na um ci ei ve, na na um ci in ah, Gehazi in ah inn sung, inn nuai a khuavak ciangin ah a inn sung pan ah pusuah leh van, Syria galkapte in ah na na um ci in ah, a tul a sim na na om mawk nak lau lua kisa. Tua laitakin ah bang ci hiam, Pu aw, ei pen emsa hi hang, tua bangin ah hong ki-um cih hi, a cih ciangin ah Elisha in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, a mit vaksak in, lungkham kei o, Gehazi, amaute sangin ah eite hong ompih tamzaw hi ci. Bang hi peuhmah ding aman thei lo ahi ve maw. Ahi hangin ah Topa aw, a mit vaksak in a cih ciangin ah, a mit hong vak ciangin ah tua galkapte nungah vantungmi galkap a tul a thenna a om a muh ciangin ah khamuang mahmah hi. A kha mit hong ki-on ciangin ah tua bangin ah khamuanna ngah a, ute naute, tuni-in ah leitung i piak theih loh tua khamuanna Pasian sung bekah om hi cih a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. I lametnate tuni-in ah eite in ah a thakin ah nungtasak ni. Jesu thu gen leuleu leng, Jesu pen Pasian thu gen in ah tua bangin ah om a, a nu le a naute pen mi tampi lak panin ah a nu le a naute hong pai hi ci ve. Jesu, na nu le na naute hong pai hi a cih ciangin ah, kua hiam ka nute ka naute, kua hiam ci mawk ahi ve maw. Mary, a nu pen a zahtak lo hi peuhmah lo, a naute pen a ngai lo hi peuhmah lo. Himah leh Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hi takah Pasian thu za a a nuntakpihte pen ka nu le ka sanggamte hi. Ute naute, Jesu i kammalte pen ciapteh huai mahmah hi maw. Na nuntakna, ka nuntakna, Jesu hun lai-in ah om kei mah ni. Ahi hangin ah Jesu i sanggam i hih nop a leh tuni-in ah Pasian thu i zakte pen sangin ah tua i nuntakpih a leh Jesu i lawm hoih, Jesu i sanggamte i hi ding hi ci tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Kei le ute naute, tuni-in ah thupha tampi tak lak panin ah tukum sung bang pen kei bang ka tuah om in ah, bang om hiam cih leh ka gong teng na in ah ka sunglam dam lo in ah, bang ci a, tua hun ciangin ah i lungsim in ah a sia pen kingaihsun. April kha a, April kha ka sunglam ki-ensak nuam ing ci clinic a pai in ah, tua tak pan a amau lai hong bawlsak in ah, ampang a va taisuk. April kha 14 ni a ka ci a leh, July kha 22 ni kim khawng a appointment hong pia hi ve maw. Tua ka va pai a leh, tua tak pan a, a ki-et taktak endoscopy pen August 24 a hong pia ta leuleu a. Hong pia in ah, tua tak a ki-en in ah, tua ka ki-et pen a result hong hilh ding pen October 20 kim hi ta leuleu hi maw. Bangtan sawt ei hiam? Ahi hangin ah lamdang sa in ah ka lungnuam lo in. Ahi hang a result a sia bang hi zenzen leh hong zasak ding cih pen i lungsim ah bel khamuanna bel om sam. Bangmah thusia za lo. In ah ka cihnopna bang om hiam cih leh i lungsim ah aw hih natna a siate zong in ah a dam thei lo a i ngaihsut phial cancer khawng ahi zong in ah na hi mawk leng cih pen ka lungsim ah om e maw. In ah lungsim thanem in ah om in ah tua bang in ah ka om laitak in ah Topa in ah damnate hong pia, tua bang ka a sia i ngaihsutnate maw, tuate tung lo in ah cidamna hong pia Topa hi cih tu in ah a thak in ah teci hong pan nuam ing. Na cidamna tu laitak in ah ute naute thupha ah maw, hih tengah hong pai a tate khempeuh pen gil napipi, lu napipi, ahi zong ci napipi ah hong pai i om a leh khut lam dih ni leh i omna om kei hang mate. Tuni in ah Pasian thupha a lamdang mahmah hih cidamna pen ngah i man ah Topa tungah i lungdamna i ko hi. Topa minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Health is wealth. Cidamna pen hauhna hi ci. Pasian tungah i lungdam ni. Pasian i thupha taktak. Oh, a laigil penpen i tun ma in ah tuni in ah Pasian tungah i lungdam ko ding nading in ah, i cidamna. Paunak ah bang ci hiam cih leh, if you lost money, you lost nothing. Sum pawlkhat na sum met bawlna ahi zong in ah na khat na nasepna nangawn ahi ve maw, na sup a leh na hong kihawlkhia ta leh bangmah sup nai kei teh. Na sum na mansak a leh zong bangmah sup nai kei teh. Ahi hangin ah na cidamna na sup a leh pawlkhat na sung hi ci ve maw, pawlkhat na sung hi. I cidamna thupi mahmah hi. Tulaitaka hih taka a om a tate khempeuh i cidamna pen Topa hoihna hi ci maw, Topa thupha hi ci a thakin a phawk ni. Tua khit ciangin ah, if you lost character, you lost everything. Na nunzia Pasian phawk lo a ut banga om a, na taksa ut banga na zat a, kicontrol zo nawn lo a na om a leh na khempeuh a sum hi teh ci. You lost everything. Tua manin ah Pasian tawh kinai a i nuntakna ah maw, Pasian kimakaih sak ding pen thupi mahmah hi ci tu-in a thakin ah hong gen nuam ing. Cidamna thupi hi. A nihna bang hiam cih leh, i innkuan a dam hiam? I innkuan a dam hiam? A dangte zong a dam in ah ka um a, Pasian thupha ka teci pan ka nupa kal uh cidam mahmah hi. Topa'n thupha hong pia a, ka tate tawh ka kizopna uh cidam a, ka tate tungah ka lungkim a, ka innkuan sung Pasian in ah thupha hong pia in ah hong nuamsak hi. Tua mah bangin ah ute naute, tu laitakin ah innkuan sung haksatna a nei tam in ah ka um kei a, nupa kilungtuak taka biakinn ah i paite zong nuam a, nupa kilungtuak takin ah Malaysia i nasepna ahi zongin ah, nupa kilungtuak takin ah i zite tate na na kem in ah, en na sem in ah, tua banga i omnate zong Pasian thupha hi. Gam thumna eng mahmah teh mate, ei Zomi sung nangawn ah zong nupa kal buai tam peuhmah hi. Malaysia om lai ngai sing a ci tam peuhmah ding hi. Na hamphatna pen tuni-in ah a thakin ah phawk in. Na nupa kikal ah ahi zongin ah ki-itna khang a, mite tungah a min bek a maw i om khak ding lauhuai hi. Ki-itna ahi zongin ah, i mawhna i khelhna om a zong kisiang gen ding in ah, kimaisak ding nupa i cih pen khualzin lamah tonkhawm hi hang hi. Maw, i innsung nop nadingin ah nupa i cidam kikal, i cidam kul a, i pawlpi ahi zongin ah a nop nadingin ah nupa kal cidamna, i tate tawh kizopnate tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Na innkuan a dam hiam? A thakin ah kingaihsun in. I innkuan a dam nadingin ah pa pen in ah innsung siampi i sep theih ding thupi a, innsung siampi i sepna tungtawn ah i innkuan in ah tampi damna ngah ding a, i zite pen secretary ahih mah bangin ah innsung vaite ah Pasian deihna bangah vaihawmna ahi zongin ah, tate pantatnate ahi zongin ah maw, pan i lak a leh i innkuan pen cidam in ah, Pasian thupha sang ding hi hang ci hong gen nuam ing. A thumna bang hiam cih leh lungkimna, contentment. Lungkimna. I hihna bangbanga lungkimna pen thupi hi maw. Guai, Pasian thupha tampi sang dingin ah a lungkim. Gentehna in ci mai ni maw. Tu laitakin ah Pa Mung, ka mai ngam pen maw, Pa Mung. Pa Mung pen ken 10,000, ringgit 10,000 pia leng a lungdam dia, na lungdam dia Pa Mung? Lungdam lo ding mate, nak lungdam lo ding. Nu ve i siapa zenzen, nungak ka la phuak lai-a zong tawm khat hong pia, tun hizah liang hong pia ci ding a, lungdam mahmah ding e. Ei, lungdam mah ngei ci ding in a. Tua khit teh a ken, Pa Cin hong ding kik o ci ding in a, Pa Cin pen teng khat pia ding ka hi ve. Maw, teng khat pia ding. Dena Pa Mung lungdamna teng a lungdam lai dia. Pa Mung 10,000 pia ing ei, tua khit teh Pa Cin teng khat pia ing ei ci ding in a, ken ci nia lai ding. I siapa pen bang ci mawk a hia le. Ko la a tukhawm hi a. Mate, a lungsim a buai ding e. Thupha i cih zong pen mi tawh i compare ciang tua hi ei maw. Mi tawh i compare ciangin ah, na nasepna, na hihna, na dinmunte ah, na innkuan sungah kuamah tawh kiteh kei in. Na zi maw, midang zi tawh na teh a leh na lungkim ngei lo ding. Na pasal pen midangte tawh na teh a leh na lungkim ngei lo ding. Na it penpen a na tenpi ahih teh a kisapna kipuahpha ding hang a, itna i kilah a, itna tawh i kalsuan ciangin ah lungkimna taktak tung hi. A telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na innkuan thanem, mate, na innkuan sung pen i nopsam hang kigen thei mah ve aw maw taw. La kicidam thei lo a, ci zongin ah phun ding i zon a leh phun ding tampi tak om. Ahi hangin ah gentheihna in ah tampi tak innkuan pen hong khuikhawm hi. Ka gentheih laitak un ah ka pate unau, ko bel genthei suak zaw in ah, ka papi le ka paneute bang pen a haksat laitak ko, ka papi le ka paneute sung pan a khangkhia hi in ah, ei khuata om ahih teh amau Kawlzang khawng a, Kawlgam khawng a om ahih teh amaute tawh kiomkhawm in ah, en, a haksat laitak vua pen omkhawm liailiai, an nekhawm in ah, ahi hang a tate hong picing in ah, khual khawng hong zit theih ciangin ah lian kisa pian ei, hong kisia in ah nuam het lo ve maw. Ka gennopna, haksatna in ah zong pen itna hong khangsak mahmah hi. Kei le ute naute, tuni in ah innkuan nuam a thupit dan ngaihsun vo. Tu laitakin ah, Bill Gates i hong phak lohna thei ka hi ve maw. Bill Gates, Bill Gates i theihna, leitungah a hau penpen laka kihel, tu laitakin ah a hau pen thumna lina a hiam khat hi ding ahi ve maw. Bill Gates pen papi maw tangval? I lungsim buai ta hiam mate. Papi maw tangval? Ei pau dah le pathawi ahi ve mate, ahi na. Tel lua hi mai maw. Kei le ka gen nop in ah bang hiam cih leh, i en mahmah ve, sum le pai deih taka nei, a zi zong smart mahmah, a tate thum zong en huai mahmah e maw. In ah kum 34 innkuan nuam taka hong kiten khit teh, lamet lohpi a ka kikhen uh hi ci mawk. Hong kikhen, hong kikhen. Innkuan nuam taka, innpi a nuam taka a omna dollar tan 225 man innpi a ci. Tua tengah tun a tanu khat bek om ci. A nuam dia? Nuam lo lo ding hi mate. Nidanga i omkhopna, ka nu ka pate tawh omkhopna ci ding in ah zong lungleng ding. Na a kim a nei ta zong in ah innkuan nopna amau sin nawn lo e maw, a tuam tek a om. Hong phak lohna tuam ahi pah maw. I lungkim nading pen, ute naute, tuni in ah na en tampi takin ah hong en kik tampi tak om hi. Pasian tungah eite in ah lungkim siam in ah i hihna ciangciangah om ni. Peter masa a lian 5 a neu 6na bang hiam? Topa in ah note a hun a tun ciangin ah hong lapsan theih nadingin ah note kiniamkhiat un ci hi maw. Tua khit ciangin ah Pasian in note hong lunghimawh ahih manin na lunghimawhna khempeuh ama tungah suan un. A hun a tun ciangin hong lapsan theih nadingin, ute naute, Malaysia sawt om sing ci mah ni. Ahi hangin ah Topa in ah a hun hong bawlsak a, ei ka ta, hun ta hi a cih ciangin ah lampi hong honsak ding hi. A tua ma i thumthum i ngetnget hangin ah Topa i ka timing, ka hun tung nai lo hi ve aw, ka ta aw, na ngak in a cihnate maw, a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Tua hun ciangin ah hong laptoh nadingin ah note Pasian mai-ah na kiniamkhiat un ci hi. Ute naute, tuni in ah Pasian mai-ah kiniamkhiat a, ama deihna bangin ah i nuntak nadingin ah Topa'n hong deih hi. Leitung nuntakna a sau hi peuhmah lo, a sawt hi lo maw. Hih i khualzinna sungah pite khat in ci hi ve. Mite khat khualzin ah bus stand, bus tungah tuang hi ci. Bus tungah tuang in ah tua pen stop khat ah a khawl laitakin ah bang ci hiam cih leh nupi khat pen van tampi tawh hong pai hi ci. Van tampi tawh hong pai in ah tua a gei tengah van pen hong koih zin nia nuai in ah tua bangin ah hong tuang hi ci. Pite kilawmnu khat in ah bang ci hiam cih leh complain ve, na tutna ding zong om nawn lo pi hi takah. Bang hangin ah hih ci koih hi ciat na hiam a cih ciangin ah, hi lo hi, ka khualzinna gamla nawn lo hi, maiteh kei a tuak pan ding hing, kuamah mawhsak nuam lo hing ci hi ci hi maw. Leitungah i khualzinna sau het lo hi. Ute naute, pawlpi i gelna, innkuan khat i hihna, Malaysia ah pawlpi khat i hihna pen, dente gam thumna ahi zongin ah maw, mun tuamtuam ah i om ciangin ah a kiphawk dingte hi hang. Tua manin ah kisiat nading hun om lo, kinial nading le maw, eite ki-el nading sangin ah itna kammal tawh hih i khualzinna lamkal ah lungkim takin ah kisem khawm in ah, i kisapnate ahi zongin ah i khelhnate om le kimaisak in ah eite kalsuan leng, hih leitungah sawt a khualzinte bek hi cih tuni in ah eite in ah a thakin ah phawk ni. Tuni in ah i gen nop penpen in ah bang ci hiam cih leh Jesu in ah mi khat in ah hih leitung khempeuh nei in ah ama nuntakna suklawh leh bang ci ding a hiam, bang metlawhna om ding a hiam ci hi maw. Zong hi mah hi. Hih leitung hauhna tampi, nopsakna tampi om mah hi. Tua teng i neih khit hangin ah i nuntakna suklawh leng, mihau khat in ah a sunglam dam lo dingin ah an ne thei lo pa khat pen a inn a mai-ah nek theih a tuamtuam na kilui zizia leh amah dingah a khiatna om lo. Tua mah bangin ah ute naute, tuni in ah Jesu i neih ding kisam a, Jesu a nei a tate adingin ah na khempeuh kinei hi ci mate. Tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Na nuntakna, ka nuntakna a thakin ah sittel ni. 2022 sungin ah i haksatna tampi tak om inteh, ahi hangin ah a thuphate sim kik zel ding hi hang. Mi tampi i en hun, i thanem hun zong om mah inteh, ahi hangin ah na theih loh kalin ah mi tampi in ah hong eng hi. Maw, Ivan Pakai in ah bang ci hiam cih leh, maw, na nuntakna haksatna tuak in ah, haksatna na tuah ciangin ah ka lampi bei ta hi ci-in ah ngaihsun kei in. Tua pen na lampi bei hi lo in ah Pasian in ah nang pen hong kawihek nuam ahi lel hi ci. Lam hoih zaw adingin ah na hong kawihek nuam ahi ding, ahi zaw hi. Guai, Pasian tate adingin ah Pasian in ah a sia gel ngei lo hi. Khat veivei ciangin ah i lungkhamna le maw, i lunghihmawhna teng tawh Pasian hong vawt hiam cihte zong i ngaihsun thei ding a, Israel mite bangin ah. Himah leh Pasian in ah bang ci, Jeremiah a lian 29, neu 11, nang adingin ah a hoih pen ka gelna kei bekin ka thei hi. Na siat nading uh hi lo, note hoih nadingin ah ka gelna ka thei hi. I Pasian muangin ah amah tawh kilawm ta ni. Vantung gama nuntakna laibu sunga i min a kigelh theih nadingin ah ute naute, Jesu tawh i kilawmtak nading hi. Hauhnate hi masa kei, gam thumna tun nadingte hi masa kei, maw, na cidam nadingte zong hi masa kei. Pasian tawh kilawmta masa a, Jesu sungah na lungmuannate zong, na lungkimnate a vek a na ngak a leh, nang hun tunteh maw, hong kilaptoh ciang zong na lungdam ding a, mi engin ah zong na thanem lo in ah, Topa hoihna nangma muhna ciangciangah, na tate tung pan ah zong Topa hoihna na mu ding hi. Na zi tung pan, na pasal tung pan, na innkuan sung, na pawlpi sung panin ah Topa hoihna na mu semsem ding hi ci tu-in ah thakin ah ngen nuam ing. Jesu a thupi penpen i nuntakna Jesu i neih ding hi a. Sia Do Suan Ngun bang ci hiam cih leh, leitungah nasep lian penpen ah Jesu nasepna hi ci, i Topa in nasepna hi. Ute naute, siate bek hi lo, tuni-in ah i hih theih zahin ah ama na i sep ding hi a. I kikhop bek zong ama na i sepna hi. Ahi na, mite a dingah thungetna zong, mite a dingah thu i ngetna zong pen Pasian nasepna hi. Maw. Facebook ah khat ka muh bang hiam cih leh, mite a ding thu na ngetsak a, a dam ciangin ah na lungdam a, na gualzawh na daupai ciangin ah na phawk ding khat bang hiam cih leh midangte khat in nang thu hong ngetsak hi cih phawk in. Telsiam na Topa thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, tuni in ah neih le lam sangin ah Jesu tawh kilawm ta a, thupha deih mah hang, ahi hangin ah Topa kiang pan a hong pai thuphate deih in ah Topa tawh kilawm ta a, vantung a i min kigelh hi cih lungmuang taka Jesu tawh a kilawm ta dingin ah Topa in a tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Ka tawpna ding un ah, tangsangpi tawh la khat maw, ko sia gel tawh hong sa nung. Tua in ah, Jesu ka neih mah manpha pen ci maw, tua hong sa ding hi ung. Hong sa dingte muakna in ah khut beng ziahziah ni leh. Hello. Nung nipi in ah siapan sangpi la na sa dia ci in ah. Aw sia, tua leh sa man ngei, no siate tawh sa nuam ing, no la siamte tawh sa nuam ing ka ci leh siapan, aw sa ni ci in ah siapan hun hong pia man lungdam. Khat veivei siate pen zahtak lua, hopih ngam lo, khe kha khawng a i om sangin ah siate khawng lawm bawl zel ding in ah la khawng sa khawm zel leng. Mate sia. Sangpi nung ka zuih hun tam e maw. Tua tu in ah amah kei nung zui kik ta ding ahi ve. Amen. Na ngak tettat vo maw? Na kiging vo cih na hi. hiah Sia Lam zong eite tawh kihel thei ahih manin ah lungdam hang. Pa Mung Kap hong lem lo ciangin ah nong ding in ci, kei pawlpi mi ka hi nawn lopi ci-in ah, pawlpi mi ahi lua hi ve maw, amah pen i chief guest pi hi-in ah, i biakinn inn pen ama min tawh a om lai hi. Sia Lang min tawh sacheu a kibawl in ah, a sacheu bel extend nawn lo in ah, tua Sia Lang min tawh om suak in ah, a inntek penpen hi zaw hi maw. Tua manin ah kisuang het lo in ah, ma hong panpih dingin ah zong thum to hang in ah, tuni hong kikhawm thei a tate, maithak a tuamtuamte ahi zongin ah, tuni in ah bek tham lo in ah nasepna off a ngah het lo ahi hangin ah, tuni hong kilang thei hiah Khaikhai pate, mate, tua khit ciangin ah siampite cih khawng ahi zongin ah tampi tak om hang mate. Topa'n thupha hong piaksak hen la, Topa hoihna mu in ah, tuni in ah kum 2022 i lungsim in ah Topa thuphate sut in ah lungdam takin ah Topa tawh kilawm ta a, 2023 lungdam takin a dawn thei dingin ah Topa'n a tanote khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Nakpi takin lungdam hang, Pasian kammal kicing taka a hawmsawn nang neisak thangpia Pastor Pa Daniel tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah lamakaiten ZBC 358 netsak khol un la maw. Hun zawh lungdam ko nang neisak dingin ah Sia Daniel hi hen la, tua ma in ah thuzaksakna khat hong nei ning in ah, tuni sumpi ngahzah maw. Hen. Maihun sehna, cidam a maihun i zat thei leh maihun a ding zaksakna hong nei suak ning maw. Michael Divine Service ah hun uk hong neihsak dingin ah, Pastor Daniel Vum Khan Mung hi dingin ah, khukdin thungetna hong makaihsak dingin ah, Pastor Thang Lun Mung hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Cin Ngaih Thang hi ding hi. Lapawl khangnote hi ding a, hanthotna hong neihsak dingin ah, Francis Armour i Union Mission pan mah le. Hi in ah tua mai nipi ciangin ah Sabbath ni nasia takin ah kizang ding hi. Hi in ah, tua ciangin ah mai Sabbath ciangin ah nekkhawm nekna le khasilna zong om ding hi. Hi in ah tuni tak AY pen a itsakna bangten laksak ding a, tua khit zawh ciangin ah zan ciangin ah mah le sinsawng service nasia takin ah bawl ding ahih manin ah nupite zongin ah, papite zongin, uham lamte zongin ah, nong kihel nading uh tua hong zawn nuam lai ing ei maw. Kei bang zani la taih sung bek bang bek ka khitui a luang dektak, Pasian kiphatnate pen thangah nuam maw. Tua hi in ci-in ah, tua khit zawh ciangin ah, a thuzaksakna khat hong nei beh vet ning in ah, bang hiam cih leh zing ciang a ding vai mah le. Hi in ah zing ciang i pai nading pen Felda Resort in ah tua mun ah bawlung sui, kimawhna tuamtuam om ding maw. Kimawhna hong makaihsak ding ah Thangpute, Sialte maw, Umangpite hi dingin ah, tua teng ah, a huampihna hong gen pak leh i kigin thei dingin ah maw. Bawlung sui om ding, tuipek om ding, tua khit zawh ciangin ah, Teresa Yong ah pai ding ahih manin ah, man kizaih nuam zong om ding ahih manin ah, tua ahih ciangin ah pasalte bang hi leh bawlbut maw, bawlung puan, bombitom, tua khat, tua khit zawh ciangin ah, tua khit zawh ciang tuipek leuleu ding ahih manin ah, tuipekna ah yiku mitman khawng na nei uh leh, hi in ah, na neih kei leh phamawh kei, kingah lel. Na thuk kong genna maw, tua ciang tuipek ding i ciangin ah i puante kawt ding, kilaih kul ding, dial kisam ding mah le. Hi in ah satpia lo tawh kisil thei keng na cih uh leh satpia nong pua leu cin, tua teng ah kisil buk om, tua hi ding. Tua khit zawh ciang tua man ciang na silh leuleu ding uh. Puan a siang maw, tua hi in ah puan silh thum bang kisam ding na leu a. Tua teng hi, i kigin ding maw. Hi in ah hua teng i tun tak ciangin ah a hong makaite cih bangbang mang in ah kizui khawm ding bel in ah bang hang hiam cih leh mi 170 bang pha ding i hih tak ciangin ah, thu kimang in ah maw, hoih tak i organize kei leh i vekpi in kipelh ngeingai in ah, i kitottotna hun bei ding i hih manin ah thu kimang in ah maw, i hih bangbang hih khawm in ah, ne khawm in ah, nuamtak a kum thak i zat khop ding tua hong gen hi ing ei maw. Lungdam mahmah i leh tuni hi in ah, 2024 hih tengah mah le December kha biakinn kihong in ah tua munah Sabbath School ah chairman sem kha in ah, tua zawh pen tuni ka khatvei, Divine Service ah ka khatvei chairman sepna hi ahih manin ah, ka kialhna om leh hong maisak un cih zong hong theisak nuam ing maw, hong thum nuam ing ei. 2014 ci maw, nina pen 24 ci kha dan hi ing ei. Tua munah biakinn hon ni Sabbath School ah chairman ka sep. Tuni Divine ah khatvei ka sep cil na ahih manin ah ka khialhna zong om ding hi in ah zong, dena bang Kawlpau tawh ci kha lai maw, na sa lua ing. Lungdam ei, lungdam ei. Jesu nangmah kong kisam uh hi. Nangmah kong neihna tungtawn in ah vantungah nuntakna laibu sungah ka min uh kigelh ciangin, hih leitunga mi tampi tak i thupha a ngaihsut uh, nopsaknate, minthanna, hauhna, letnate thupi sa lo a, nangma tungah hong ki-ap in ah nangma mitsuan a Topa, aw ka Pasian, leitung mite i piak theih loh lungnopna, lungkimna, suahtaknate tuni-a hong pai na tate khempeuh tungah nangman hong piaksak ta in. Nangmah Kha Siangtho in hong makaih in, nangman hong gualzawhpih in. Tuni-a hong pai Topa a bia dinga a pai, hong pai mi siangtho khempeuhte tungah a tul thei lo i Pa Pasian hong itna ahi zong, itna lianpi tawh kipiakkhiatna tawh hong tankhia i Topa Jesu i hong tatkhiatna le haksat hun ciang ahi zong, zet hun ciang ahi zong in ah eite hong ompih a, hong gualzawhpih, hong kalsuanpih den Kha Siangtho nopna in tu le tawntungin eite tungah hong om ta hen. Amen. Amen.